Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Korean hañsé hañsé Malaysiar hóbor loiyaré aiccí bái ókkol, hár ekkán negirir, hár uggwá Rohingya ókkol Malaysiar mazé asó de ítarattú zanon sa, bout bái indi sual gorér, hausa Malaysiar hóbor hóbori hó hoiyaré. Toi incállah añí loiyaré aiccí, baçí baçí gorí buzái diyum. Aziya tarík óilde 22 tarík Jun 2025, aziya din óilde roibar. Toi bái ókkol, foila cúruttu ziyán niki onoráre añí hóbor buzái dite asé, fotór mazé dekór. Yián óilde Malaysiar Selangoror immigration-or torfóttu endilla ekkán kilangor mazé zaiyaré operation solaiyé. Toi ze kilanganor mazé endilla báñgasura electronic sai saman ókkolor ham horos process wagaira goré de endilla kilang eriya. Toi yiánor mazé zaiyaré immigration-or torfóttu uggwá bodda operation solai bóle, ziyánor mazé niki 40 duwá hañsé hañsé manúic luwat faiyé bóli hoór ítara. Ze 40 duwá manúic sek goijjé de asé, inor mazé 39 óilde baár decitta, tin zon óilde Malaysiar decitta. Ítara bekkúnoré sek gorí baade ze dún niki baár decitta manúic luwat faiyé 39 zon, bekkún gair kanuni document sára, ekzonottú uddá document nái. Te étolla bóli ítara bekkúnoré giraftar gorá giyé hoiyaré immigration-or torfóttu leikké. Ar ítara ziín manúic dóijje de asé, inor mazé 12 óilde maiyafua, yar baade ar baki ziín asé, iín morotfuain torotfuain endilla maiya zuaiya eriya. Te yar baade eçe ziín niki manúic ókkol asé de asé, hon hon zagar hoçé ar ki ki lamba cúra, detail-or sáñte leikké de asé, tofsilor sáñte. Te iín añí lamba goríbolla nosair. Te ítarattú document nái de yíanolla bóli ítararé giraftar goijjé de eriya, buijjó né? Asan zubanor mazé hoitó sailé. Te yar baade bái ókkol, onorár muúntu endilla añí arekkán fotó diyum de dekóra. Yián óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Johor asé, Negeri Johoror mazé ziyán niki Segamat asé de asé, Segamator mazé zaiyaré Malaysiar immigration-or torfóttu zaiyaré uggwá bodda operation solaiyé. Ze zagaganor mazé 180 háñto hañsé hañsé baár decitta manúic luwat faiyé. 180 háñto manúic ín bekkúnoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de gair kanuni. Endilla 48 duwá maincóre giraftar goijjé, bekkún baár decitta maiya zuaiya dhoilla bodhoilla decór manúic asé. Yar baade onorár muúntu añí arekkán diyum. Yián óilde Malaysiar ziyán niki Negeri Johoror mazé ziyán Ulu Tiram hoi asé, yiánor mazé 12 maincóre sek goijjé bóle baár decitta. 12 zonoré sek gorí baade endilla document sára gair kanuni luwat faiyé de endilla duwá maincóre giraftar goijjé en hoiyaré immigration-or torfóttu leikké. Operation ín bekkún 7tar bútore soillé de mamala, buijjó né? Yar baade arekkán diyum. Yián óilde ziyán niki Kampung Makam Mersing hoiyaré asé Johoror mazé, yiánot eriya. Dekódde yiánor mazé fañs zonoré sek goijjé. Fañs zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla sair zon dóijje. Yar baade arekkán diyum dekór. Yián óilde Mersingor mazé Johorot. Dekódde zaga yiánor mazé 112 hañsé hañsé baár decitta maincóre sek gorí baade gair kanuni document sára luwat faiyé de endilla 27 maincóre giraftar goijjé, ze tarattú niki document nái de yiánor mamala loiyaré. Yar baade endilla Malaysiar ziyán niki Negeri Pahang asé de asé, Pahangor immigration-or torfóttu ekkán hóbor nelaiyé óilde. Yiántu dui ek din age Malaysiar Pahangor immigration-or torfóttu endilla uggwá operation solaiyé. Endilla dinor 12ttu dóra dóri óre azinna 4 baze foijjonto endilla 16 hañsé hañsé immigration-or officer ókkol miliyóre ziyán niki Pahangor mazé daira Kuantan asé de asé, Kuantanor atarafor mazé endilla baár decitta manúic ókkole ham horos goré de, táke de, bosóti goré de, lorasora goré de, endilla zaga ókkolor babote immigration-or hañsé kessú endilla awam public ókkolor torfóttu call gorí gorí complain ókkol zanaiyé. Te complain mutabek zaiyóre ítara operation solonor zoriya endilla total 50 uggwá hañsé hañsé baár decitta manúic ókkolore ítara sek goijjé bóle, 50 uggwá maincóre sek gorí baade document sára luwat faiyé de endilla 30 zonoré giraftar gorá giyé en hoiyaré hóboror mazé leikké. Te ar ítararé Malaysia decór immigration-or kanun loiyóre document nái de yiánor case loiyóre ítarar uore kanuni karwai gorá zaibó. Ar hoçé hoçé logiyé de keén keén goijjé de lamba gorí leikké de asé. Yar baade onorár muúntu endilla añí arekkán hóbor diya. Yián óilde Malaysiar Negeri Keddar mamala, goto hailla foóru 19 tarikor din solaiyé de endilla uggwá operation dekódde yiánor mazé 25 hañsé hañsé baár decitta maincóre sek goijjé bóle, document sára luwat faiyé de endilla háñt zonoré giraftar goijjé hoi leikké. Te yar baade bái ókkol, onorár muúntu endilla añí arekkán fotó diyum. Yián óilde Malaysiar Negeri Keddar mazé ziyán niki daira Kulim asé, Kulimor mazé zaiyóre immigration-or torfóttu dekódde zaga yiánor mazé sek goijjé de 28 manúic luwat faiyé. Document sára luwat faiyé de endilla 14 zonoré giraftar goijjé en hoiyaré leikké. Yar baade onorár muúntu arekkán diyum. Yián óilde daira Kulimor mazé ya dekódde zaga yiánor mazé endilla 9 hañsé hañsé baár decitta maincóre ítara sek goijjé hoór. No zonoré sek gorí baade document sára gair kanuni luwat faiyé de endilla añctho maincóre ítara giraftar goijjé en hoiyaré hóbor leikké. Yar baade onorár muúntu arekkán diyum. Dekódde yián óilde Malaysia Negeri Keddar mazé ziyán niki daira Pendang hoiyaré asé de asé. Te Pendangor mazé dekódde yiánor mazé 21 zonoré sek goijjé bóle, 21 zonoré sek gorí baade document sára fañs zonoré dóijje hoi leikké. Yar baade arekkán diyum de dekór, yián óilde Malaysiar Keddar mazé ziyán niki daira Pendang hoiyaré asé, Pendangor mazé. Te dekódde zaga yiánor mazé ekkán kilang eriya. Te yíanor mazé 13 maincóre ítara sek goijjé hoór. 13 zonoré sek gorí baade document sára luwat faiyé dé endilla 10 maincóre giraftar goijjé. Ín dhoilla bodoilla fottí ekkán hóboror mazé baár dicte miyé zoi buijjó né. Yar baade aró ekkán diyé onorar montú. Yían ódore Malaysiar nigir Kedah mazé ziyán niki daira Kuala Muda asé uá. Kuala Muda mazé zaiyóre operation salai dé eçé dekódde yíanor mazé bóle háñt zonoré sek goijjé, document sára 500 maincóre giraftar goijjé hoi leikké. Yar baade aró ekkán diyóm dé dekór. Te yían ódore Malaysiar nigir Kedah mazé ziyán niki daira Kulim asé, Kulimor mazé dekódde zaga yíanor mazé zaiyóre ítara 10 baár dicte maincóre sek goijjé. 10 zonoré sek gorí baade endilla document sára luwat faiyé dé no zonoré giraftar goijjé hoiyóre hóboror mazé leikké dé asé uá báiyain ól. Yar baade onorar montú aró ekkán diyóm, yían ódore Malaysiar nigir Kedah mazé ziyán niki daira Kubang Pasu hoiyóre asé. Daira Kubang Pasu mazé zaiyóre dekódde yíanor mazé 20 maincóre sek goijjé. 20 zonoré sek gorí baade document sára añctho zonoré giraftar goijjé hoiyóre hóborot leikké. Yar baade báiyain ól endilla onorar montú añí aró ekkán foto diyóm dé dekóra. Malaysiar zibá niki, sorry, Terangganor immigration department asé uá. Terangganor immigration loi, JPJ loi endilla rastar mazé kessú yíantu Junor 19 tarikor din operation solai hoódde endilla zana giyé. Toi ítara zibá niki operation solai dé asé, hósuson baár dicte maincóre endilla aáza gorédde, yar baade basot gorí aáza gorédde endilla license ó sek goríbo, yar baade ítarattú ziyán niki Malaysia decór mazé tákibar document táka foredde asé, iín ó sek goríbar erada loiyóre ítara operation solaiyé, yáni Malaysiar fulic, PDRM, baade JPJ, yar baade SJR zibá asé íba, yar baade immigration ítara miliyóre operation solaiyé hoór. Ar ítara zibá niki rastar mazé block ókkol, sek ókkol goijjé dé asé, azinna sóattú dóra dóriyoré raitor 1 baza foijjonto ítara rastar mazé block ókkol diyoré hár ekkán gari, yar baade bas ókkolor mazé manúic ókkol aáza goródde passenger ókkoloré sek goijjé hoiyóre leikké. Ar ítara ziín manúic sek goijjé dé asé, total 370 háñtto hañsá asé, baár dicte maincóre sek goijjé hoór. Ziínor mazé gair kanuni document sára luwat faiyé dé endilla beci beci maincóre ítara dóijje hoódde yían zana giyé, onora ziín fotor mazé dekódde asé, manúic ókkol iín eriya buijjó né. Ziínor mazé Bangladecitta asé, añárar Myanmaror asé, buijjó né, Thailandor asé, Miyaiya Zuaiya, zetarattú document no accíl dé manúic endilla maincóre dóijje dé uá. Te yar baade endilla ar ekku rastattú saikel taikel gari gura soladde endilla manúic ítara dóijje hoódde endilla zana giyé. Te báiyain ól, hóbora hóbor diye fottí din neeler, buijjó né, añí nize barái no farir, buzái no farir dé, boóut báiyain sual gorér, uá sab hóbora hóbori hoóre Malaysiar hoi. Toi añí zeddúr fari eddúr baçí baçí goríyoré onoráre añí kessú úñciyar hísabe zanai diyí dé asé, yadgarilla bóliyoré nizoré nize úñciyar óibolla bóliyoré hoi faro, hondilla úñciyar ówa foribó, ken úñciyar ówa foribó dé. Toi yar baade ehón hóbor sailé Malaysiar hár ekkán zagar, buijjó né, hár ekkán negirir, hár ekkán hamor, endilla ham, hóbora hóbori endilla aiyédde asé, dóra forar dhoilla bodhoilla. Toi ekká zamila de yiántu wara wari bout dinor bozai onoráre hoi no farir. Háir báiyain ól, añí eddúr mazé céc gorí dir. Toi Allattú dua goríba, yar baade hámica hefazot táki faro de endilla zagar mazé kucíc goríba. Malaysia decór mazé hon zagat tákile hefazot tákiba, hon zagat tákile baziba, hotkiba, fottí ekzone hoi faro, fottí din hóbora hóbori fúnot de hísabe. Toi añára hoóat táki faijjum de, nizoré zodi basi no faro den hoddé hoilé, ódode honikkáre honikká basai nai. Háir, assalamu alaikum. Faile video share goijjó.